Kalaallit illuat Aarhusimiittoq pulaarparput. Aarhusimi kalaallit illuat 1972-imi pilersinneqarpoq, maannakkullu nutarsarnikuuvoq allinikuullunilu. Danmarkimilu kalaallit illuisa annerpaat sisamaasut ilagaat. Kalaallit illuat kalaallit ataatsimoorfigisinnaasaannik isumannaatsumik aammalu poorsarsimassusermut atatillugu illuuvoq. Illu kalaallit aamma kalaallinut soqutiginnittunut poorsarsimassutsikkut ataatsimoorfiusoq. Oqaluttuarisaanermi ersarippoq Aarhusimi kalaallit illuat ukiuni amerlasuuni patajaatsumik ingerlatsiviusimasoq. Kalaallit piorsarsimassutsikkut inuiaqatigiinnillu Danmarkimi tapersersuinissaq pingaartillugu piuvoq. Illu kalaallit Jyllandimi najugaqartunut illu atuuppoq aammalu tamanit ornigarneqarluni kiisalu unammilligassat assigiinngitsut isumagineqarlutik. Maannalu kalaallit illuanni atuisut oqaloqatigilaassavagut, isiginnaarluarisi. Aarhusimi najugaqanngikkaluarlutit illimaannartarputit. Sooruna? Nipilersoriarluta nuannaarluta nipilersorput. Marlunngornerit tamaasa nipilersarpukkisi? Naa. Aamma maanna uulika tamaaniittaaq. Ajunngitsoqatigisarpara. Una aamma takutilaarusussinnaavara, Jyllandi qeqqani kalaallit illoqarfinni assigiinngitsuni qanoq amerlatigisut illoqarfeqarnersut tassani arsik. Inersuaq manna ilisaritilaassavara, kalaallit illuutaanni Aarhusimiittugut. Inersuaq manna pingaartumik marlunngornikkut atorneqarluartorujussuusarpoq. Inupparujuit takusinnaasassitut takkussuuttarput, kaffisoqatigiittarput, ilai kaagini assigiinngitsuni tassami nassartarput taava kaagisoqatigiillutik. Aamma ullut ilai nerisassiortoqarsinnaasarpoq, nereqatigiillutik pisiniarfinnguatsinniilluunniit ilaatigut aalisakkanik imaluunniit allanik piseriarlutik ingasinnaasarput nammineq angerlarsimaffimminni nassanngikkuni. Nuannersuartarpoq, marlunngornerit tamaasa taanna pisarpoq. Ilai nallukattaattut, ilai oqalorujoortut, erinarsoqatigiittarput, nuannisarpassuataartarput, ukiui assigiinngitsut amerlanerit imaattoq ukioqqortunerulaarput, kisianni aamma soorunami takkussinnaasarput, tassami ukiut pinnerumaat assigiinngitsorujussuupput aamma pissutigalugu maani kalaallit illuutaanni kollegiaqarmat. Aamma kollegiarmiut ammukarsinnaasarput, tassami takusaallutik peqataajarlutik. Aallussuunga. Aarhusimi kalaallit erinarsoqatigiit ukiut tallimat matuma siorna aallartissimasut siulittaasuat aamma naapipparput. Suleqatigiittorujussuuvugut. Sungiusartarpugut. Ataasinngornerit tamaasa. Tamaani kalaallit illuanni. Taanna qujamasuutigisorujussuuarput periarfissaqartimmatigut sumiiffissaqartilluta. Taavalu aamma qaammammoortumik nerisitsiniartarpugut, Kalaallit Nunatsinni kalaaliminerni piseriarluta maani igasinnaasarakku, tamanut ammatillugu akiliilaarluni nerisaqarsinnaasarpoq. Naapitattalu ilaat ukiorpassuit qaangiussimapput Danmarkimut nuummata. Cecilie Igelbommiu maanga tikinnikuuvunga. 70. 79. Tikippunga. Aa. Aamma illit peqquteqarsimassaaq. Ja. Imaattoq. Ernerma ataata Qaqortumi suliartornikoq sanasoq. Tassa taassuma taannalu ernertaaratta. Taava Qaqortumi inuuteriarlugu, kuiseriarlugu Igalikimi tassa maanga nuuppugut. Taamanersuarlu. 79. Ja. Tassa. Kalaallit illua Aarhusimiittoq ilinnut qanoq isumaqarpa? Tassa oqartarpunga uanga illora. Ilumut, illorput nuannernerput. Illorput, ilumut. Tassa, taamanikkullu. Uuma, tassa naamerluinnaq. Orninngitsoorneq tipappara. Sivatakinnaan arlaleriartarpara ilaanni. Ja, ja. Aamma malinnartigigami ilaa. Suu. Inuit amerliartortut, suu, amerliartortut. Assersuutigalugu takusinnaavoq. Ja. Ataqatigiippasingaarassilu. Assut, ja, ja. Ja. Tikittut nutaat ilassiorlugit erniinnaq. Tassa angerlarsimaffimmik manna tigisarpaat ilaa. Suu. Tassa taamaammat. Kalaallit illua pinngitsoorneqarsinnaammat. Unnersiutiginartorujussuuvoq. Kikkunnut tamanut. Tassami kalaallit. Suu. Ja. Tassa marlunngornikkut assigiinngitsunik sammisaqartitsisartut maluginiarpara. Suna ilissi nuannarinerpaasarpisiuk, qilanaarinerpaasarpisiuk maanngarnissassinnut? Qaleralilaartussagaangat. Uanga samatissagaangat. Naamik aamma, tamakku, tassami tamaasa. Aamma, ja, sutunngikkaangatta ajorinaajorpara. Ja, ja. Kisianni taanna anersaakku ilagiinna. Ja. Timikkut tarnikkut ilagiinna. Ja. Ja. Assorujorujussuaq peqqinnarami. Ja. Uanga 1990-imi Aarhusimut nuuppunga maajimi taamanikkut aasaq kiattorujorujorujussuaq kalaaliaraanermi. Pikiineqarnerluunniit nalullugu ilikkartariaqarlugu aajuu. 90-imi maanga nuuppunga, 35 år siden. Sisimiuninngaanniit. Aa, aa. Suu. Peqquteqarsimassaatit? Uikora naapinnikuuara, Kalaallit Nunaanni sulinikuugami Inkipaalerlunga naapinnikuugakku Sisimiuni. Sunaaffa Aarhusermioq. Uma puiunngisaannarpara kalaallit illuanut iseqqaaqqaarama una atulinngikkassarma. Kaalannguaq Nuummioq. Tikilluaqqullunga assammillunga Nuummiunneqarluni pingasunngornikkut maani assassuttarpugut. Kaffisorluta, tiitorluta. Unnuk taanna qungujulallunga sinittarpunga tassani nuannertangaarmat. 70-imi maanga nuuppunga. Ima Kangaamiuni atuarsinnaannginnama, ilinniarsinnaannginnama, maanga nuuttariaqarsimavunga ima. Kangaamiuni suliffissaqaranilu, inuusuttuulluni, ilinniarusulluni soriarfissaqarpiannginnami. Uannut illu isumalerujussuuvoq. Siullermik kalaallisut. Kalaaleqatikka maanna naapissinnaasarakkit. Taavalu tulliani aamma oqaatsikka. Pigiuaannarusukkakkit. Tusaasarnerit, erinarsornerit, oqaloqatigiit, qalaartarneq. Isumalerujussuuvoq. Nuersaarujoortarpugut aamma maani ilaannikkooriarluta nuannerluaraangat ilaanni oqaluttuaqattaarulluta aallartittaraluarpugut kisianni matungajalernerat. Nuannerusarpoq. Ukiorpassuupput matuma siornatigut imaat. Erinarsortarluni ilaanikuuvunga qajaq, imaat, foreningi maani piugallarmat. Taava tassani erinarsoqataasarnikuuvunga imaat, erinarsorlunga taava oqaatsigut atorlugit nuannaalertaramik, nuannaalernartaramik. Inuussuaqqusiuvoq, Kangaamiormiunullu. Nuummiunullu. Tassa illu sinnera Nuuk ingerlaqqilaarsinnaavugut. Pisiniarfinnguaqarpugut. Ulluinnarni ataasinngornermi tallimanngornermut, qulini sisamat tungaanut ammasarpugut. Tassa nalinginnaasumik ullut tamaasa manna ammasarpoq. Tamanut aamma qanoq ammasarpa taamatut ullut tamaasa? Ja. Kalaallit kikkulluunniit. Taamatut ammasarpoq kisianni marlunngornikkut ataatsimoortuaannarpoq taqqamani. Kisianni kikkulluunniit tikilluaqqusaajuaannarpoq maanga isernissaminnik. Ja. Qanoq suleqatigitsigivisi kalaallit illui Danmarkimiittut sinneri Aalborgimi, Odensemi, Københavnimilu suleqatigippisi? Ja, kisianni pisiniarfiit tamarmik immikkuullaripput. Taavalu pingaartitagut aamma assigiinngiiaarput. Soorlu maani nunatsinninngaanneersut aalisakkat, savat, nioqqutissat qerisut nunatsinninngaanneersut, pingaartinneruagut tamaani. Tassa taava illit aamma bestiliisarsimassaatit. Suu. Sumut bestiliisarpit? Royal Greenlandimut aalisakkanik piniartarpugut, taava savat ilaannilu tuttut Neqi A/S-imut piniartarpagut. Ja. Qanoq tikittuukkulatigivisi? Sapinngisara tamaat peqarniarsariinnavikkatta taava qaammatit tamaasa tikittoorniarsarisarpunga. Qanoq ingerlatigippat? Ingerlasorujorujussuupput. Ja, aamma amerlasuut ilikkartiteramikku manna sunik nioqquteqarnersoq. Qerisunik. Takusinnaavara aamma assigiinngitsorpassuarnik maani nioqquteqartusi. Tamakku suminngaanniit pissarsiarisarpigit? Sanalukka eqqarsaatigalugit maani najugalik Danmarkimi, Jan Berthelsenimik atilik, piniarfigisarpara. Soorlu assersuutigalugu una tuttup nassua. Jan Berthelsenip sanaarivaa. Ilusilersorlugu. Taava ilaanni aamma Nuummut piniartarpunga, Anori Artimut. Taava puisi amiinut tunngatillugu, Great Greenlandip atugarivarput. Soorlu makkua eqqarsaatigissagaanni tiit, qanormaanna, Kværn Companyminngaanneerput, taakkua Kværn Companymi sulisut piginnittut nunatsinnut katersiartortarput tunisassiassaminnik makkuninnga. Soorlu una snapsi eqqaassagaanni akui paarnat nunatsinninngaanneerput. Taava Danmarkimi sanaajulluni. Qaleralissiniartungaani aqagu kaffillerniarama. Manna atorluartarpat? Assimma atorluarnerusinnaagaluarpara. Kisianni maanga ingerlattaasarpunga arlaannik pilersaarutit. Qanoq? Ingerlatsisoqaraangama maanngartarpunga kalaallit qanoq? Inuiattut ullorsioraangatta soorlu tamatta tamaasa. Kaffisortitsileraangavillu. Immaqa pisinialaartarsimagit. Aatsa misilillunga kaffillilerama. Aamma pernarniartunga. Attaviginiarneri ilinnut qanoq ippat? Kalaallit illuatungaani? Ajunngitsorujuk. Ilami Facebookikkut malinnaasarluta, Instagramikkut, social media taakku atorlugit malinnaasarput. Taavalu aamma kalaaleqatikka oqaloqatigalugit taakku. Aa, kalaallit illuatungaani tusarpiuk imaattoqarniartoq, imaattoqarniartoq taama. Ataatsimeertitsilluartarput. Ilinniaqatinnimmi maani naapitsisarpit? Naa, immaqa ilinniartuullunga makku avalakkunnut ilaanikuunngeriarama ilinniartoqatikka naapinniarput, taavalu aamma antropologimi kisima kalaaleqatuaallunga. Taakku naapittanngilakka, bachelorerlungalu aamma naamik kalaaleqatinnut naapitsiniarpunga. Taava maani takusinnaasatsitut, soorlu allaffiit arlaqarput, soorlu imatut afdelingikkajusappugut, socialafdelingeqarpugut, aamma psykologigut immikkut allaffeqarput, uagut arlariiulluta qamani allaffeqarpugut ningiorput ilaliullugu, taavalu pisiniarfimmiut aningaaserisorlu aamma immikkut allaffeqarlutik. Aamma ineerannguaqarpoq, pisariaqarsinnaasarami, soorlu eqqaanngitsoorikkaakkua, uddannelsesvejledereqarpugut aamma. Taakku soorlu oqaloqateqassagunik, una pissutaalluni arlariiaalluta allaffeqatigiikkatta, soorlu pisariaqarsinnaasarami eqqissillutik oqaloqatissartik oqaloqatiginissaa, takutilaarsinnaavara, oqaloqatiginnittarfiup ilaa. Takulaaruk. Imanna isikkoqakannersinnaapput, tassami tamarmik assigeeqqissaanngillat kisianni nuannerput eqqissisimanarlutillu. Taava aamma ingerlaqqeriarutta socialafdelingeqarpugut, tassani arlariullutik aamma allaffeqarput, taamaattumik taakku ineeqqat oqaloqatiginnittarfiit pisariaqarsinnaasarlutik. Imatut soorlu isikkoqarpoq, arlariinni tamarmik inuttaqarput, allamik sulisinnaasaramik imaluunniit oqaloqatiginnillutik. Kultureqatigiinneq ilaatigut pingaaruteqaleriasaartarami soorlu paasineqarneq taanna, immaqa tassami. Aliasulaaruttaluunniit imaluunniit arlaannik ila uagut misigissutsinik aamma annisserusussinnaasaratta soorlu taanna paasineqarneq maani pingaarsuataartarpoq aamma iluarsuataarpoq aamma suleqateqarluni kalaallinik. Taava eqqaalaarsinnaavakka tassa uanga efterskolertut, højskolertut, oqareernittullu imaattoq oqalutseqarnermut tunngasut isumagisarivakka. Oqalutsissarsiortarpunga, imaassinnaavoq maani Aarhusimi najugalik immaqagooq nakorsiarniarpoq imaluunniit kommunimi arlaannik saaffiginninniarpoq. Kommuniminngaanniit ulloq taanna aggerfissaa soorlu sioqqullugu allaffigineqartarpunga, una takkuttussaavoq qallunaatut piginnaasai annikilaaramik oqalutsimik pisariaqartitsivugut, paasitilluarusukkatsigu imaluunniit paasilluarusukkatsigu, ila apeqqutaavoq sumut tunnganersoq taava, uanga oqalutsinik pissarsiortarpunga. Arlalilaannguani oqalutsinik peqarpugut, aamma soqutiginnittoqarpoq allanik, taakkulu aamma oqaloqatigingajalerpakka, neriullunga amerlilaassasut, ullut ilaanni oqalutsinik pisariaqartitsisimariaraangata arlallit pissarsinik ajulilaarsinnaasarami taamaattumik imaattoq. Arlaatigut imaattoq ilaqqilaarnissaa neriuutigersuataarpara. Ullumikkut Aarhusimi Kalaallit Illuanni pisortaq tassaavoq Maria. Taanna 2025-mi ukiakkut pisortanngorpoq. Siornatigut ukiut arlallit sulereersimavoq aammalu pisortat tulliatut atorfeqarsimalluni. Kinami taavaana Maria? Nuummiuvunga. Kisianni ataataga tyskiuvoq, anaanaga danskiuvoq. Suli kalaallisut inuuneqarpunga, selvom vi bor i Danmark. Sumiuna kalaallisut ilinniaqqissimasutit? Nuummi peroriartorpunga. Taava GU naammassereerakku, imminut aperigama kinaavit, tyskiuit imaluunniit danskiuit. Naamik, nuummiuvunga. Aamma immannguaq kalaaliuvunga. Taava ukioq ataaseq Ikerasanninnukarpunga. Ikerasak Uummannami eqqaaniippoq. Taava ukioq ataaseq ilinniartitsisuugama atuarfinni, meeqqat atuarfinni. Taava kalaallisut ilikkarpunga. Kisianni suli kukkuneqarpunga. Ja. Suli ilikkartarpunga. Ja. Qanoq isumaqartippiuk manna? Tupinnaqaaq. Nunaqqatikka maqaasikakka soorunami. Aamma tupinnaannartumik ilissiorsuiaa. Soorlu tikilluaqqusisulunga. Nuumminngaanniit maanngarpunga. Sisimiormiuuvunga. Sisimiuni peroriartortoq. Taava Danmarkimi ukiorpassuarni najugaqarnikoq, ukiut 24, taava Danmarkimi massakkut ferie. Qangali nalunngisarisimassava manna Kalaallit Illuat? 95-imi tamaaneeqqaarpunga, allaarujussuugallarmat qanga, qamaniittarallarmata. Ilaana, allanngornera malugeqaara taanna. Ja. Qanoq allannguutaa maluginiarpigit? Ini nutaat. Qanoq innerua? Ajunnginnerup inissaqarluarnerup. Suna peqqutigisarpiuk maanngarniaraangavit? Kalaallit naapinnissai nuannaarneq qiimaneq taanna uanga qangali nuannaarisuugakku. Feriaraluaraangavilluunniit maanngartarputit? Tamarmik nalakkartuarpakka. Aalborg, Viborg, tamanna, Odense. Maanna Kalaallit Illuanni socialpædagogiuvunga. Taava marlunngornikkut caféertarmakkut ingerlattarput, akisussaaffittut tunuliaqutaaguma. Qanoq ippa taamatut akisussaaffimmi paarisaqarluni? Nuannerpoq, nuanneqaaq, aallartisarnikuugatta tassa kalaalerpaaluit aamma illuma massuma nutarternerata kingorna. Coronat aaqqeqqinnerat ammaanneqarnerata kingorna. Iluaq aaqqinnasaassinikuugatta. Pisariaqartitsisarami katerisimaalaarnissaminnut kalaalerpaaluit. Aarhuusermiuinnaanngillat aamma ima Jylland Qeqqami najugatta. Akikaasarami atorluartarpaa marlunngornerpaani. Nunatsinni illit suminngaanneerpit? Uanga Uummannap eqqaani Saattuni inunngorpunga. Aa. Qanga maanga nuuppit? Uanga aatsaat 2018 maanga nuuppunga. Uummannaminngaanniit, Uummannami ilinniartitsisuugaluarpunga taava kisianni maanga nuunnikuuvunga peqquteqarlunga. Taavalu maani Kalaallit Illuanni sulilerlunga 2019-imi. Ja, pædagogitut pissarsiormata taava sulilernikuuvunga. Suu. Nuanneq. Nuanneq, ja, nuannareqaara. Aamma ulluinnarni ilaa angalaartarama, imaappoq, aqqusinermut angalaartarpunga. Taava kalaallit sumiiffiinut alapernaasertarlunga. Soorlu kalaallit ornittagai, angutillu arnallu, alakkartertarpakka, qanoq ittoqarnersoq, pisariaqartitsisoqarnersoq. Taava tassanngaanniit suliassaqarpat ingerlatitseqqittarpakka. Kalaallit Illuannut marlunngornikkut orniguttartut piumassutsiminnik aaqqissuussisimapput marlunngornermi Kalaallit Illuat matunera ilutigalugu pisuttuaqatigeqqaartassallutik. Piumasullu pisuttuaqataasarput. Tassa piffissallit piumasut pisuttuartarput, pisuttuartitsisoqartarata. Tassa tamatigut immaqa soorlu 4 kilometer, 5 kilometer missaanni naatsorsuutigisarparput. Uteqqittarpisi taava imaluunniit? Suu. Qanoq? Maanga utilaariarluta, querusuttoq quilaariarlutik tassa ingerlaqqittarpugut. Qanormi isumaqarpa manna illit ornittakkat ilinnut? Isumalerujussuuvoq tassa, inuiaqatigiilluta maaniittaratta assut iluartarpoq. Ilaanni marlunngorneq utaqqikatannarsisarpoq, soorlumi immertikkusulluni. Qanoq taasarpaat? Qallunaaluarnianngikkaluarluni ilaanni qallunaanik ilaqaannalerluni aamma pisariaqalertarami kalaallinik inuiaqatigiinni ilaqalaassalluni.